Вӑрмар районӗнче чӑваш историйӗшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Аслӑ Чак ялӗ ҫывӑхӗнчи Тӳпемре вунулттӑмӗш ӗмӗрте пурӑннӑ Ахплат Турхан ячӗпе асӑну чулӗ уҫрӗҫ. Халӑх асӗнчен кайман паттӑр сӑнарӗ паянхи ҫамрӑксене хамӑрӑн ҫӗршыва, анне чӗлхипе йӑла-йӗркемӗре юратма вӗрентӗ, тӑванлӑх туйӑмне ӳстерӗ, теҫҫӗ ырӑ ӗҫе пуҫарнӑ хастарсем. Хӑйӗн паттӑрӗсене асра тытакан халӑх хӑватлӑ. Ҫапла шутласа Аслӑ Чак ялӗнче пурӑнакан Арслан Николаев скульптор хӑйӗнпе пӗр йӑхранах тухнӑ Турхан ятне вилӗмсӗрлетме тӗллев тытнӑ. Асӑну чулӗ ҫинчи чӑн пилпе пурӑнар сӑмахсене темиҫе ӗмӗрӗн йӗпи-сапи те тӗпретеймӗ. Вырӑс ҫӗршывне хӳтӗлесе сыхласа пулӑшакан ҫын пулнӑ. Культура ҫулӗнче эпир ҫакӑн пек сӑваплӑ палӑк уҫни пирӗншӗн чыс та савӑнӑҫ. Турхан Ахмат хӑй вилес умӗн ҫав пек сӑмахсем каласа хӑварнӑ. Мана Аслӑ Чакпа Пинер чиккине чи ҫӳллӗ вырӑна пытарма ыйтнӑ. Чӑнах та, хӑй вӑл вилнӗ хыҫҫӑн ӑна ҫак вырӑна, кайран ҫак вырӑна ӗнтӗ Ахплат Мӑкри тесе халӑхра ҫак сарӑлнӑ вӑл, ҫавӑнта пытарнӑ. Таврари ял ҫыннисем ҫак сӑваплӑ вырӑна сукмак хывиччен ваттисен яш-кӗрӗме авалхи паттӑр ҫинчен тӗплӗн ӑнлантарса пама тивет. Василий Дмитриев историк ҫырнӑ тӑрӑх, Ахплат Турхан ертсе пыракан ушкӑн 1552 ҫулта Хаяр Иван патша ҫарне пур енлӗн пулӑшса тӑнӑ. Ун ятне халапсем те аван астӑваҫҫӗ. Пӗррехинче Шахапул ятлӑ хан ҫынни хӑйӗн ҫарӗпе килсе Пинер ялне ҫунтарса янӑ, хӗрсемпе каччӑсене чура тума тытса кайнӑ. Ахплат Турхан ҫарӗпе вӗсем хыҫҫӑн каять, тӑшмана тӗп тӑвать, тыткӑнрисене хӑтарса килет, ҫӗрӗсене халӑха валеҫсе парать. Икӗмӗр иртет-и, виҫӗмӗр-и, пилӗкӗмӗр-и, сирӗн мӑнуксем, ачасем, кӗҫӗн мӑнуксем пулас ӑруран ӑрӑва каҫакан пулӑм куҫакӗ. Ӗмӗртен пыракан, ӗмӗртен ӗмӗре куҫакан пулӑм. Килсе вулать, кам-ха ку, мӗнле чул-ха, кам кӑна тунӑ? Аслӑ Чак ял тӑрӑхӗнче питӗ инициативлӑ ҫынсем пур. Вӗсем чӑвашлӑха упраса хӑварас тесе хамӑр енче, тӑван енче ҫакна тытса пырас тесе хамӑрӑн ӗлӗкхи асаттесен асаттисене манас мар тесе тытса пыратпӑр ҫак мӗне. Вӑрмар районӗ археологи палӑкӗсемпе вӑл пуян. Кунта бронза ӗмӗрӗнчен пуҫласа вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр таран археологи палӑкӗсем пур. Вӗсене те тӗпчемелле. Халӗ эпир хатӗрлерӗмӗр Чӑваш Республикин археологи карттине. Ҫак кунсенче тухмалла иккӗмӗш том. Ҫак иккӗмӗш томра эсир Вӑрмар районӗнчи археологи палӑкӗсен ҫырса кӑтартнине тупма пултаратӑр. Уяв ялти культура ҫуртӗнче малалла тӑсӑлчӗ. Сумлӑ хӑнасем тухса калаҫнӑ хушӑра пултарулӑх ушкӑнӗсемпе шкул ачисем пухӑннисене хӑйсен ӑсталӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Тӑван халӑх иртнӗлӗхне тӗпчесе культурӑна аталантаракан Сувар ушкӑн хастарӗсем Арслан Николаева тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн мухтав палли парса чысларӗҫ. Сӑмах май каласан, ҫак ылтӑнпа витнӗ кӗмӗл медалӗн пӗрремӗш номерлӗ паллине сӑварҫӑсенчен республика Пуҫлӑхӗ тивӗҫнӗ-мӗн. Хальхи пурнӑҫра ҫынсем питӗ улшӑнса пӗтрӗҫ. Хӑйсен тымарӗсене манса пӗтрӗҫ, хӑйсен йӑла-йӗркине манса карӗҫ вӗсем, хӑйсен несӗлӗсене манчӗҫ. Ҫак ӗнтӗ Турхан Ахмат пӗрремӗш утӑм хамӑр несӗлсенчен ҫав чӑн пиле тавӑрасси, вӗсен умӗнче хамӑр тивӗҫлӗхе тавӑрасси, хамӑр чыса тавӑрасси, вӗсене хисеплесе эпир хамӑр валли пуласлӑх тӑватпӑр эпир. Мӗншӗн тесессӗн аваллӑхсӑр пуласлӑх ҫуккӑ тесе каланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Сергей Мышев.